Ndafika ndi nkhani ya mzimayi amene anaphedwa ndi kukagulisidwa ku nsika mosakanizidwa ndi nyama ya nkhumba. Anthu ndikupeza fupa la mwendo wake mu nyamamo. Kodi ndi chani chinachitika kuti mzimayi amene yuyu aphedwe komanso nkukagulisidwa ngati nyama? Mzimayi amene yuyu ndi ndani? Anthu omwe anachita iziziwa zinawathera bwanji? Mlandu uwu ndiopsa komanso ovutisisa kumvesesa. Ndine Dean Studios. Khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kuti ife a Dean Studios timatsatsa malonda anu aja nkudziwisa Amalawi zomwe mukugulisazo. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Yang Muqing wa zaka 28 zakubadwa ochokera ku China. Yang sanangofika pophedwa chonchi koma iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo iyeyu atafika pa msinkhu oyenera kupeza wachikondi anapeza munthu othesana naye nkhawa zake moyo nkumapitilira, koma mwasoka mamunayo anachita ngozi ya galimoto ndipo anafera pompo. Moyo wa Yang unapitilira ngakhale anali ataluza mamuna wake, koma nkhani yonse inayamba pa 3 May 2006 pa tsikuli kunacha zabwinobwino monga muja momwe kumachera masiku onse. Tsikuli pa hotelo ina yotchedwa Hangzhou anayimba emergency call kuitana apolisi kuti apeza zinthu zodabwisa kwambiri pa hotelopo. Iwo anati anapeza mnofu wa munthu pa sink ya hoteloyo ndi zinthu zina zachilendo. Ndipo apolisi atafika kuyamba kafukufuku mu rumu ya zodabwisayi anapeza kuti mafuta anali pa sinki ya mmene momo anali a munthu. Ndipo iwo atafunsa kuti zimakhala bwanji mastafuwo anafotokoza kuti munthu okhonza m'marumu anapita kumaloko kukakhonza kamba kuti munthu anali moyo anali ali oti watulukamo. Ndipo atafika anapeza kuti pa sinki madzi sakupita, ndipo iyeyu amaona ngati silinali vuto lalikulu, ndipo anapanga zokhonza yekha. Koma ali mkati mokhonza anapeza patawelo khungu la munthu zomwe zinamupasa mantha ndi kuyimba foniyo. Ndipo apolisi anapita pa reception ndi kukaona kuti rumu imene iyi anabuka anali ndani, ndipo anapeza kuti anali munthu yemwe ndi mzimayi dzina lake Yang Muqing. Kenako anakaona mma CCTV cameras komwe anapeza kuti Yang Muqing anafika kumaloko pa 1, ndipo iyeyo atafika ndi kukasiya chikwama chake anabwerera pa reception ndi kukaitanisa toothbrush wapadera, zomwe zinaonetsa kuti kumaloko iyeyu sankakhonzeka zokakhalako yekha, koma anali ndi munthu wina yemwe ankamuyembekezera. Apolisi ali mkati mofufuza ma CCTV cameras amene wawa anaona mzibambo wina yemwe analowa naye ku hoteloku koma atavala mask, ndipo munthuyo ooneka amayang'anayang'ana rumu ya Yang mopasa mafunso. Ndi bwachi munthuyo anaoneka kangapo akulowa komanso kutuluka ku hoteloko, ndipo akamatuluka munthuyo amakhala atanyamula plastic imene simadziwika kuti munali zichani. Ndipo pa tsikuli munthuyu anatuluka ku hotelo ali ndi chikwama chimene analowa nacho Yang komanso plastic yofiira akudusa pa reception ndi kutuluka mu hotelo imeneyi ngati kuti iyeyu ndi amene amakhala mu rumu ya Yang. Ndipo ndi pamene okhonza amapita kukakhonza ndi kupeza mu rumu mmene momo zododomesazi. Apa apolisi anayamba kusaka ma CCTV ambali zomwe amalowera munthuyu, ndipo anapezeka kuti analowera mu nsika wa nyama komwe sanatenge nthawi yayitali, ndipo pomwe amabwerera plastic yofiira ija anayisiya komwepo. Apa apolisi anamusakabe munthuyu, kenako anawafunsa amataxi ngati anaona munthu wachilendoyu, ndipo mmodzi wa mataxi driver aja ananena kuti iyeyu pa tsikuli masana anamutenga munthu yemwe anamulipira ndalama zambiri ndi kumuuza kuti asunge change. Ndipo apolisi mosogozedwa ndo wa taxi uja anapita kumalo komwe munthuyo anasiyidwa, ndipo apolisi anayizungulira nyumba ndi kumugwira munthuyo. Apolisi anapeza kuti munthuyu sanali munthu wamba, inali mbava yomwe inakhalapo ku ndende kwa zaka 5. Ndipo iyeyu atatulusidwa ku ndende akuti anayamba kugwira ntchito zopha zinyama ku buchara. Ndipo iyeyunso anafotokozanso kuti panalibe kudziwana kuna kulikonse pakati pa iyeyu ndi Yang mzimayi ophedwayo. Apolisi anamupanikiza kumufunsa za komwe thupi la munthuyo analisiya, ndipo iye anafotokoza kuti thupilo analigulisa kwa anthu ogulisa nyama
mutoka ndi omwe iyeyo anaubisa, ndipo izi zinapangisa apolisi kuyamba kukasaka kunsika nyama zonse komwe anapeza fupa la munthu pamodzi ndi nyama ina ya nkhumba kunsikako. Iyeyu anafotokoza nkhani ina yokhuza kwambiri ndi yododomesa yomwe inachitika pakanyengo pa nthawiyo. Iyeyu anafotokoza kuti anachita kutumidwa ndi munthu wina wa mboma yemwe dzina lake ndi Siang Kiang. Iyeyu anafotokoza kuti chaka chapitacho Yang nzima yophedwayo anamupasa ntchito yoti amugwirire, ndipo pamapeto pake apasidwa ndalama za nkhaninkhani, ndipo ntchito yake sinali ina koma kuti amuphe mwamuna wake pochitisa ngozi galimoto ndi cholinga choti mwamuna wakeyo amwalire. Ndipo munthu uja anagwiradi ntchito ndipo mwamuna wa Yang anamwaliradi pa ngoziyo. Apolisi atafufuza anapeza kuti Yang anali pa ubale wa khatikati ndi munthu uja wa mboma Siang. Izi zinayamba pomwe ankagwira ntchito limodzi, ndipo nthawi imeneyo Yang anali pa banja ndi mwamuna wake. Ndiye mukudziwa inu munthu akaponda mwala momwe amasinthira khalidwe. Izi zinamupasa mwamuna wake mafunso ndi kuyamba kumulondalonda mkaziyo mpaka pomwe anawaona akulowa ku hotelo ina, ndipo mwamunayu anawugwirisa ntchito mwayi otere ndi kuwajambula zithunzi omwe unali ngati umboni ndi kuuza mkazi wake kuti asinthe khalidwe chifukwa ali ndi umboni, akapanda kusintha azawayika poyera. Izi zinapereka mantha osati kwa mkazi yekhayo komanso kwa wachibwezi wa mbomayo, ndipo mogwirizana anabwera ndi plani yoti amuphe mwamunayu koma kuti ioneke ngati ngozi, ndipo zinatheka. Iwo ndikumapitilira ubwezi wawo mopanda mavuto ena aliwonse. Koma ngakhale mkaziyu anapanga sacrifice yotere, wachibweziyu samaonesa chidwi ndi ubale wawo, ndipo mkaziyu amakhalira kudandaula masiku ambiri mpaka mkaziyu anayamba kumopseza wachibweziyu kuti aulula mmene anapangira chiwembu chomupha mwamuna wake pamodzi ndi njonda ya mbomayo. Koma njondayo inangoganiza kuti sakufuna kuti wina aliyense azimuopseza, choncho anayipeza mbava ijanso ndi kuyipasa plani yakuphaso bwezi lakelo, ndipo mbavayi inagwira ntchito yomuphayi, ndipo sanasiyire pompo koma kuchosa minofu yake ndi kusakaniza ndi nkhumba ndi kukagulisa. Kamba kakutalika kwa nkhanisi ndi fotokoza kwambiri, koma apolisi anamanga okuphayu nduna ya mbomayo ogulisa nyama ya munthu mosakaniza ndi nkhumbayo, ndipo khoti linagamula onse kupita ku ndende kwa zaka zochuluka. Nkhani inaulula zinthu zambiri zomwe sizinkadziwika. Inaulula dira la munthu pa moyo wa munthu wina. Inaulula mmene kunjaku anthu akumapangiridwa chipongwe mu dzina la chikondi. Izizi zitipase phunziro pa machitidwe athu komanso pa zisankho zathu nthawi zonse. Osayiwala kupanga share nkhani.